أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Haray darsu mo wonɗen janngude on hannde, normalement ko suuratu Maa'ida wonɗen fuɗɗaade. Onon accee fuɗɗoɗen ngol janngo, si Allaahu on jaɓi, ɓanginen toɓɓe seeɗa ko fuɗɗinoɗen yewtude ka juma'a ton, inchallah. Allahu subhanahu wa ta'ala hino ɓanginana en ɗoo sifaaji ɗiɗi ɗi o sifii fii Ibuliisa, ɗi Ibuliisa sifori fii muuɗum haa o sinci ko wi'etee duɗal. Buy ari waɗi dambiti e duɗal ngal, jokki ngal haa tawata golle ko ɓe jokki kon hino ɓuri ko karamoko maɓɓe waɗi kon. Attakabburu wattafaakhuru wattawaadu. Almustafaadu tarbawiyan min qissati Iblis. Ko naftorɗen kon ka needi, ka éducation fii qissa Ibuliisa ka Qur'aanul Kariim. Wa anna takabbura wal ghurura min al asbaabil khatiira. Mawnintinagol ngol e ɗaɓɓugol foolondirgol, haray hino jeyaa e sabuuji hulɓiniiɗi wonɗi très dangereux fii amaliyatil inhiyaari wa suquut, fii yanugol neɗɗanke piitoo mo tawata o waawataa immitaade. Hino jeyaa e ɗun mawnintinagol. Ko mawnintinagol tun waawi liɓugol goɗɗo tawa o immotaako. Heewii non ko feƴƴi e nder zamanuuji men ɗin. Itta mo min al makanatil muhtarama al marmuqa, itta mo e pilaasi nokku tawata ko mo fow sappondiraynoo. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Attiru majlisakum bi dhikri Muhammadin wa ali Muhammad. على محمد وآل محمد. Salisan ala hubbil Hasan wal Husayn bi ala aswatikum. اللهم صل على محمد وآل محمد. Mawnintinagol ngol ƴettay goɗɗo e pilaasi ka o wonnoo tawa himo teddi, tawa himo mawnina, adda mo ila madariki ad-darani wal khusran. Jippintina mo haa e tawata o waawaa hannde kadi hay fus. Hara ko kori kori tun haray wonni e makko hannde kadi. O gaynataa hay e huunde, o perda tawata hay huunde nafataa mo e nder ngurndan maa e nder faggitanle ko woni faggitaade kon. Fa kama huwa ma'lum, wano anndirɗen non, anna Iblisa lam yakun minal malaa'ika, kama zakarahu al-Qur'an. O tawanooka e jeyaaɗo e malaa'ikaaɓe ɓen, kono sabu ko o rewidi Alla e ko o rewi Alla haa o hewti e niveau, tawi Allaahu on waɗii mo ka martaba malaa'ika. Ko ɗun waɗi ɓay yamiroore nden ari, tawi moftii mo, wa iz qaala rabbuka lil malaa'ikati, tawi huwa min jumlati haa'ulaa'il jamaa'a minal malaa'ika. Ka rutuba. Rutuba on tawi o hewtoyii rutuba malaa'ika ka dewal. Illa annahu irtaqa ad-darajatil ula wa naala sharafal ayshi bayna sufufil malaa'ika. O toowi haa o hewti e darja, o teddinaa, o wonti ka saffeeji malaa'ika. Natiijatan ɗun ɗoo fow ko honɗun? Ko résultat li ta'atihi as-sabiqa lillahi azza wa jall. ko o ɗoftinoo Alla kon e nder ko feƴƴunoo kon e zamanuuji. Hatta annal ba'da qaala anhu, yoga e tafsirooɓe ɓe inni, innahu kaana mu'alliman lil malaa'ika. Ibuliisa tawi ko o jannayɗo malaa'ika. Kaana ustaazan lil malaa'ika. Wa yustafaadu min al khutubati al qaasi'a fi nahji al balaaga, hiɗen ƴetta kadi faamu e khutuba Imaamu Ali ka Nahjul Balaaga, annahu abada Allaha azza wa jalla aalaaf siniin. Duuɓi guluuje o rewi Alla kanko Ibuliisa. Laakinna shiraaka ta'assubil a'ma wa ibaadati hawa nafsi al muhlika qad addaya ila khusraanihi kulla dhaalika fi lahzati takabburin wa ghurur. Kono kafidugol mo kanko Ibuliisa ko ko wi'etee asabiyayaagal, innugol jinsu mun on hino ɓuri. Wano ko heewi e meɗen, en daroto innen pullo no ɓuri yimɓe ɓen fow, hara en ndaaraali. Aarabu ni fewtiraɗaa ɓe inna Aarabu no ɓuri leƴƴi ɗin fow. Porto daroɗaa inna ɓee ɗoo hino ɓuri ɓee ɗoo fow. Maninka daroɗaa inna ko kañum ɓuri e ko Alla tagi kon fow. Juifu kan haaletaake. Awa, ko ɗun ɗoo woni nambara. Laakinna shiraaka ta'assubi, kafidugol rasisiyaagal ngal, ngal tawata ko bunngal neɗɗo on o yi'ataa haqiiqa e nder muuɗum. Tuma goɗɗo ɓabanta ko mun woo tawata o ndaarataa haqiiqa, haray ko o bunɗo. Wa ibaadata hawa nafsi, e rewugol beleeɗe wonkii mun kin, ka wonkii kin rewni mo woo o rewa ɗon, al muhlika, tawa ko beleeɗe halkayɗe. Qad addaya, ɗii ɗoo ɗiɗi, ta'assubu on e rewugol beleeɗe ɗen, naɓii seytaane ila khusraanihi, e ɗii perdi ɗi o hewti e muuɗum. Zaalika fi lahzati takabburin wa ghururi, e nder tan hun mawnintinagol e hoditagol sikka wondema ko kañum hino ɓuri. Ɗun non hino heewi e banu Aadama, ɗun no heewi e julɓe ɓen, ɗun no heewi e fulɓe ɓen, ɗun no heewi e ɓe Aarabuuɓe. On sikkay ɓe Aarabuuɓe buy, kamɓe ɓe, ka ɓe woni ɗon, ɓe sikkay hiɓe ɓuri fow. Awa fulɓe ɓen kadi ara tawti ɗon hoore muuɗum. Maninka kadi la même chose. En wi'i juif ɓe ɓen, ɓen ɗon déjà ka defte maɓɓe, ɓe windi wondema fow ko kurkaaɗi maɓɓe, ko maccuɓe maɓɓe. Bal inna hubba zati wal ghururi wat ta'assub wat takabbur qad ja'alathu yastamirru fi mawqifihi al marid. Yiɗugol hoore muuɗum tawa ko giggol wonaangol Allaahu on yamiri ngol, wal ghurur, e hoditagol sikkugol hino ɓuri, wat ta'assub, e hollugol wondema kañum ko jinsu mun on tun ɓuri jinsu luttuɓe ɓen, waɗa asabiyayaagal, waɗa ko wi'etee ko racisme. Wat takabbur, e mawnintinagol, qad ja'alathu, waɗi Ibuliisa, yastamirru fi mawqifihi al marid, o tawi ko yo o continue, o jokkindira e nde darande makko, tawa ko darande nawnuɗo, tawa ko mo wonkii muuɗum nawni. Wa yughilu qadamahu fi wahlil israri alal ismi wa sayri al mukhbiti fi jadatil inad, fa nasiya aw tanasa ma lit tawbati wal istighfari min asarin ijabi. Ɓaawo o falji, ɓay o mawnintinaare makko nden ukki mo e ko wi'etee kon loopal, jokkindirgol haa waɗa o ɗin bakkaatuuji, bakkaatu mawnintinaare, e kontingol yaha, tawata ndun yaadu ɗon ko liɓayndu mo, adda mo, waɗa mo ka aaden sandalɗiiɗo, saliiɗo goonga, yi'a goonga on haa gayna, kono sattina hunduko fii tun wota yanu. Hara no anndi non ko ɗun ɗoo woni goonga. Kono ɓay o jonniino konngol o yeddi, no heewi e banu Aadama yi'ayɓe goonga, kono ɓe inna ɓay non mi liɓataa hoore an. Hara himo anndi non ko ɗun ɗon woni fenaande nden, kono ɓay o lanniino wowlude fow, anndi o wowli ngol konngol, himo wakkilii caŋaade ɗon fow. Naa yo doo yo o inne wondema jaka o faljuno. Ɗun non no heewi tew e wi'ayɓe ɓen hino jokki ganndal. Fa nasiya, o yejjiti kanko, aw tanasa, maa o yejjinkini ko honɗun woodani, ko Allaahu on ko udditi damal wi'eteengal istighfar e damal tuubuubuyee. Ko ɗun jogii positif kon. Hatta da'athu lhaalu, haa alhaali on noddi mo kanko Ibuliisa, li an yusharika kulla zalama wal mudhnibina min bani Adama, nde o hawtitata, o gollida, o kafida e kala tooñooɓe ɓen, e kala mawnintiniiɓe ɓen e nder ɓiɓɓe Aadama ɓen, fii jaraa'imihim, e bonendaaji maɓɓe tiiɗuɗi, wa dhunubihim, e bakkaatuuji maɓɓe, bi waswasatin lahum, e sowasuyeeji maɓɓe, wa baata alayhi an yatahammala nasibahu, o wonti jooni himo jogitii, himo ronndii geɓal makko ngal, min adhabil jami'i yawmal faza'il akbari, lette ɓe o majjini fow, ɓe o wonti yeeso muuɗum, ɓe o tawata ko kanko woni ɗowde, ñande lette mawɗe ɗen hewti. Ash-shayatin al-maghrurun, seytanuuji hoditiiɗi ɗin. On anndi no woodi min ash-shayatin, shayatinul ins wa shayatinul jin. Wa laysa Iblisa fa hasbu, wonaa seytaane tun, wonaa Iblisa tun. Bal inna taariha, taariha on, yuhaddisuna, hino yewta en, an ashabin nufusil marida, jooma wonkiiji nawnuɗi ɗin, mimman rakibahumul ghurur, ɓen waɗɗiiɓe ko wi'etee hodo, hoditii, sikki gaynii hara gaynaali, wat takabbur, fa aashu fil ardi fasadan, ɓe wuuri ka hoore leydi ɗoo, tawi ko bonnugol woni golle maɓɓe. Ba'da an khattatil ma'asiya aw al asabiya ru'usahum, ɓay ko ko wi'etee rasisiyaagal suddii ko'e maɓɓe ɗen, ɓe yi'ataa hannde kadi, ɓe yi'ii wonndema ko kamɓe ɓuri. Wa hujubul jahal, wirngallooji majjere nden, si tawi goɗɗo majji, ko on majjuɗo, hay si tawi o fontay binndi o jannga, o kontetaake hannde kadi jannguɗo. Ganndal ngal, ngal nafaali mo, ganndal ngal ko ganndal halkungal mo. Wa salaku tariqa zulmi wal istibdad, ɓe jokki laawol tooñugol, ƴagga yimɓe holla ɓe mbawdi. Wa saadu ala riqabi bi kulli jununin, on yi'ay hiɓe letta yimɓe ɓen, hiɓe lettira ɓe kala kanɗi ko ɓe jogii. On yi'i ɓe huuwata yimɓe ɓen, on sikkay ɓe alaa hakkil, maa ɓe kafidaa e maɓɓe ɓalli. So on yi'ii ɓee lamɓe laamiiɓe ko ɓe huuwata ɓe, ɓe laamodi ɓen, si ɓe nangii ɓe, on sikkay ɓe kafidaa ko wi'etee ɓalli. Ɓe lettay ɓe ko ɓuri sattude lette. On yi'ii noone Dadis en, si ɓe nangiino sooriijo, ko honɗum ɓe waɗaynoo mo, no ɓe haɓɓiraynoo mo? On sikkataa ko kamɓe laamodi. On sikkataa ko huunde wootere. Wa saadu ala riqabi bi kulli jununin, fa habatu ila adna darajati razila wal inhirafi ani tariqi al qawim. Ɓe jippii, ɓe yani few ka ɓuri jolde e ka joli. Ɓe seli laawol ngol, ɓe seli laawol feewungol ngol. Inna haatayni simtayni al akhlaqiyatayn, at-takabbur wal ghurur. Ɗii ɗoo nooneeji ɗiɗi e ɗii ɗoo jikkuuli ɗiɗi wonɗi e neɗɗanke ɗi o faggitanto hoore makko, fil waaqi naarun rahiba muhriqa, ko yiite dulbunge, yiite sunnaynge. Fa kama anna man sarafa wataran min umrihi fi bina'in wa ta'sisi darin, la rubbama fi lahazatin ma'duda yatahawwalu ila haba'in mansurin bisababi shararatin saghira. فالتكبر والغرور يفعل فعل النار في الحطب، ولا تنفع معه تلك السنين المعمورة بالطاعة والبناء. Wo heewi, o addi ɗoo misal, misal naniingal. O inni, mo ƴetti ngurndan mun fow e mahugol galle. O maha galle ɗen, en yi'ii galleeji ɗi yiite nangata suma. O inni heewi tawata ɗin galleeji ɗi o mahi e duuɓi heewuɗi, e nder tanji raɓɓiɗuɗi, Ɗen galle hino wonta, yiltoo wonta ndukku leydi. Wonta poussière. Sabu honɗun? Sabu pettun yiite gootun. Sabu pettun yiite gootun, ɗen galle ɗe o mahi ɗin duuɓi fof wonta mbullaari, sabu yiite ngen ko arata sunna kon. O inni non, oo ɗoo ko tashbih baligh, ko nanndindinannde ɓurnde yottaade e ko nanndintinɗen. Ɗun ɗoo hino wi'ee e ka balaaga, at-tashbihul baligh. Fattakabburu wal ghurur, mawnintinagol e hoditagol sikkugol hino ɓuri, ka yiɗaa ɗun woo hara no wacca hoore mun. Min ko min waɗi huunde kaari, ko menen woni huunde kaariiɓe. Min mi waɗi huunde kaari, mi yangike, mi rewii ɗoo, mi waɗirii ɗoo, mi dépensii ɗoo, mi waɗirii nii. Siga ɗin ɗoo fuu ko ghuruuru non. Yaf'alu fi'lan naari ɗun, o mawnintinagol no wa'i wano o mahuɗo ɗee ɗaa galle, tawata pettun gootun yiite wattini ɗun ɗon haba'an mansura. Fil hatabi, wala tanfa'u ma'ahu tilka sinina al ma'mura. Ɗii duuɓi ɗi o yangii ɗoo fow ɗun ɗon nafirtaa mo bitta'ati, ko o ɗoftii Alla kon, wal binaa'i e o wonɗo ko e wonnoo mahude kon. Fa ayyu darsin antaqu min qissati Iblisa wa ablagh. Ko honɗun e darsu ɓuri nanaade, ɓuri wonde logique, ɓuri yottaade wano darsu Ibliisa mo o jonni banu Aadama on? Alaafu siniina ya'budullah, duuɓi heewuɗi, guluuje guluuje duuɓi himo rewde Alla. Ɗun ɗon fof boni e nder miiluhun gootun, e nder tanhun gootun, ɗun ɗon fof boni. Sabu honɗun? Sabu mawnintinaare. Nde mawnintinaare ko nde nanndintinaa ko lekkun almeeti si tawii waɗaama e bidooru essence. E waɗaama, ɗun waɗaama e hoore galle goɗɗo ɗo e mahi. Fof wontay haba'an mansura. Takabburu ko non bonirani dewal goɗɗo. Imaamul muta'assibiin wa salaful mustakbiriin. Imaamuujo mawnin rasiisiiɓe ɓen e jokkaaɗo mo iwri ɓaawo muuɗun, al mustakbiriina, mawnintiniiɓe. Kala mawnintiniiɗo, ko Ibuliisa o iwti ɓaawo mum. Kala mawnintiniiɗo, ko Ibuliisa o jokki. Wa yasifu Amirul Mu'minin, Imaamu Ali no sifanoo en ɗoo, alayhi salam, Ibuliisa bi annahu aduwwun lillahi, wo ko gaɲo Alla. E hoore ko woni gaɲo Alla kon, Imaamul muta'assibiina, sabu ko kanko woni awwalu man asallaha, ko kanko woni arano e rasiisiiɓe ɓen ka hoore leydi. Wa salaful mustakbiriina, ko kanko woni ɲentinannde mawnintiniiɓe ɓen. Kala mawnintiniiɗo ko Ibuliisa o ɲentini. Wano ko ɓe muta'assibuuna bi diinihim, ɓe wi'ay ɓe as-salafu saalih, hara wonaa ɓen ɓe jokki. Ɓe inna as-salafu saalih. Hara ko as-salaful faasid. Ɓe wonaa saalih. Si wonaa ɗun, sunna maɓɓe arataare on hewtina yimɓe ɓen ka sunni ɓe ɗoo. Sunna maɓɓe on sunnataano ɓe. Summa yaqul, alaa tarawna, o wi'i, enen on yi'aali, kayfa sagharahu Allahu bi takabburihi, ko honno Allahu on fanɗintiniri Ibuliisa sabu mawnintinagol makko ngol? Wa wada'ahu bi tarafu'ihi, Alla liɓiri mo sabu ko o ɓanti hoore makko kon. Nde goɗɗo no ɓanta hoore mum, yo anndu ko Ibuliisa o jokki. Nde goɗɗo no manta hoore mum, yo anndu ko Ibuliisa o jokki. Kala non ko waɗuɗaa, kala ko waɗuɗaa e hoore ndi leydi, kala ko waɗanɗaa banu Aadama, yaa anndu, anta mustakhlafun fii. Ko a lontinaaɗo e mum, wonaa a jeyɗo. Si a waɗii goɗɗum, wota mantu hoore maa. Fa ja'alahu fi dunya madhuran, Alla waɗi mo raɗaaɗo ka aduna ɗoo. Wa a'adda lahu fil akhirati sa'ira, Allaahu on maranii mo yiite huɓɓaange ka laakhara. Fa'tabiru, taskee, bima kana min fi'lillahi bi Iblis, ko honɗun Alla huuwunoo Iblis. Ndaaree golle Alla ɗen e Iblis. Id ahbata amalahu tawila, Allaahu on poɓini, bonni golle makko juutuɗe ɗe o golli ɗii ɗoo, ko o rewi Alla alaf mina sinin. Wa juhdihi aljahid, e tinnaare maɓɓe ngo nde o tinninoo. Wa kana qad abadallaha, kama qila annahu abadallaha 6000. Duuɓi 6000 wo himo rewde Allah, kanko Ibuliis. Laa yadri amin siniyyi duniya am min siniyyil aakhira. O anndaa si tawii ko duuɓi aduna e ko duuɓi laakhara. Kono non hay si ko duuɓi aduna ɗoo, duuɓi 6000, 6000, no wonaa seeɗa. An takabburi sa'atin wahida, mawnintinagol e leere gooto pet. Faman za ba'da Iblisa yaslimu ala Allahi bi misli ma'asiyatihi. Ko hombo hisata e hoore Allah? Allaahu on nangiri Ibuliisa siga nde ɗoo nangande e hoore ko o rewi Allah ɗoo fow, o jokkata tawa ɗee ɗoo golle kawa kanko o hisay. Allah nangiri ɗen ɗon golle Ibuliisa, ko hombo nangata siga ɗen ɗon golle kanko o hisa? Ka Allah añu Ibuliisa fii ko o Ibuliisa? Allah añiraali Ibuliisa fii ko o Ibuliisa. Kana ya'budu Llaha ma'al malaa'ika. Ko sabu takabburu makko on, hay si tawii non goɗɗo ko ɓeyngu mum mawnintinani, maa moodi makko o mawnintinani, maa kawtal makko o mawnintinani, goɗɗo mo o tanƴini pellet oo ɗoo o ɓuri himo, ɓuri mo ka wonkii makko. Hiɗon anndi e nder darsuuji Seykh Ahmad rahmatullahi alayh, ɓe fillito wondema annabi Muusa, Allaahu on arno e qissa ɓe inni o ko yo yahu o ɗaɓɓaya ka o ɓuri e nder tagu Allah ngu. O yahi o jindi haa o ronki. O yi'oyi bareeru kotaandu. Tawi ndun bareeru, ɗon anndi tun si bare kotaama, haray ko ñiddiri wa mayru alaa. O ndaari ndu, o inni faalaa ƴettude ndu, o yaara e mayru ka o wi'aa yo yahu ɗon. Ka o wi'aa yo addu ndu ɗon. Ɓay Allah kan mawjuudun fi kulli makaan. Kono ko jarribagol mo. O yahi haa o inni Allah ko Allah tagi ndu. O yiltiti, o inni Allah, min mi haylike. Mi haylike ko mi haylii kon fow, ka résumé, mi yi'aali e nder ko taguɗaa kon ko mi ɓuri. Mi ronku yi'ude ko mi ɓuri. Allah o wi'i, hara a addorno ndun bareeru ndu yi'uɗaa. Mi folleteno, mi itteteno ka liste annabaaɓe. Mi itteteno ka liste annabaaɓe. Ko ɗun anndirton mawnintinagol. Ndaarii ko ko mawnintinanɗaa si ɗa waawi waɗde siga ɗun. Ay bareeru e bareyaagal muuɗun. Ko ndu taga ko ndu bareeru. Est-ce que hiɗa waawi tagude bareeru? A waawaa. Kalla, ma kana Allahu subhanahu wa ta'ala liyudkhila aljannata basharan bi amrin akhraja bihi minha malakan. Allah naadirtaa goɗɗo aljanna mo o yaltiniri goɗɗo malaa'ikaajo e on aljanna, maa on mo o waɗi mustawa minal malaa'ika. Allaahu on yaltinii Ibuliisa mo wonnoo tawa niveau makko on hewtii niveau malaa'ika ka ɓe woni rewde Allah ɗon. Tawata o raɗoray on ɗon, o ƴetta banu Aadama, ɓiɗɗo Aadama, o naadira on ɗon aljanna. Ko ɗun o waɗi, en nane yewtere nden moƴƴa. Kalla ma kana Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu on siforaali li yudkhila aljanna, nde o naadoyta aljanna basharan, ɓiɗɗo Aadama, bi amrin, o naadira mo on aljanna, akhraja bihi minha malakan, mo o yaltiniri Ibuliisa ka aljanna. Mo mawnintinike, ko mbo woni mawnintinaaki e nder meɗen enen ɓe julɓe? Mo yiɗaa o no faamin no ɓuri oya. Mo yiɗaa o hino wacca hoore mum. Mo yiɗaa o hino manta hoore mum. Min ko mi nunɗuɗo. Min ko mi waɗɗo huunde kaari. Min ko mi waɗɗo huunde kaari. Min ko mi waɗi huunde kaari. Ko mi waɗi huunde kaari. Ibuliisa halkiraaka si wonaa ɗun. Ko ɗun pet. Jooni non Allaahu on raɗoray Ibuliisa rewɗo 6000 sana. An ara no gasa hara a rewaali Alla mo hawti ko rewɗaa kon fof no gasa hara heɓaali hay 40 sana. Maa 30 sana, hara ko ɗaanagol tun wonɗaa. Tawa non inna an a siforay kun sifa on kun Ibuliisa raɗoraa inna ko kankun naatiroyta aljanna. Kalla, haasha lillah. Wo inna hukmahu, no ɲaawoore Alla nden, fi ahli samaa'i, ka yimɓe ka asama, wonɓe ɓen ka asama, wal ardi, e ka wonɓe ɓen ka leydi, la wahidun, ko gootum. Ñaawoore makko nden, sikkeeli makko on, ko gootum o peesirta en. Ko gootum o peesirta kala yedduɗo mo. Wa qad jaa aydan anil imami Ali bunil Husayni annahu qaala, Imam Ali Zaynul Abidina ɓe maaki, inna lil ma'asi shu'uban. Annde geddi ɗin hino mari geɓe geɓe, hino mari saamburhoy saamburhoy. Fa awwalu ma usiya Allahu bihi attakabbur, annde ko Allahu on attora yeddireede ka hoore leydi ɗoo, ko mawnintinaare. Wa hiya ma'asiyatu Iblis, ko ɗum woni geddi Ibuliisa ɗin. Allah hari yeddaaka ka hoore leydi. Ko Ibuliisa atti sincude mawnintinaare nden, mawnintinaare sinci e nder makko fenaande. Haa o fenani annabi Aadama, ɗun non kerey e makko ngañaneendi. Hiina aba wastakbara, tuma nde o salinoo, o mawnintinii. Wa kaana minal kaafiriin, tawi o laatike ko jeyaaɗo e heeferɓe. Ɗiɗaɓun ɗun, ash-shu'b as-saani huwa al-hirs, ndeererankaaku. Wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaa'ika humul muflihun. Mo dandaama ndeererankaaku, wonkii makko kin, haray o jeyaama e malaaɓe. Wal hirs wa hiya ma'asiyatu Aadama wa Hawwa. Ko reereɗugol yeddinnoo annabi Aadama e Hawwa alayhima salaam. Fii honɗun? Allaahu wi'i ɓe, wonee e ndee nokkuure ɗoo. Si on wonii ɗoo, on naangetaake, on weeletaake, on tampataa. Ibuliisa ɓay oo ɗoo takabburu nangii mo, o heɓi, o anndi, o perdi, o kerey fenaande. O ari o inni, haɗiraali, Joomi mooɗon haɗiraali on e ñaamugol ngal leggal, sinaa fii wota on jeye e, ta on ronki jeyeede e luttinteeɓe e ndee nokkuure. O yi'i o feni. O feni, on hirsu ɗon non, heddagol, reereɗangol heddagol ɗon, ɓe yejjitiino taguɗo ɓe on. Ɓe yejjitu, parce que o ari, o feni, o woondani ɓe, wa qasamahuma, o woondani ɓe kadi. Annabaajo on, ka zaati makko, ka wonkii makko, himo anndi goɗɗo woondataa fenaande. Kono ko hirsu on pooɗi mo e hoolagol, oo ɗaa o yejjita taguɗo mo on. Si goɗɗo reereɗii, o ittataa zakka, o yaltintaa khumusu, ka o heɓi woo, o taway, si o heɓii ɗoo jooni guluuje 10 euro. Himo anndi pellet si o ittanii ɗi khumusu, 2000 ɗuytoto. Hannde kadi o wi'etaake marɗo guluuje 10, ko guluuje 8 o mari. Anndi on hirsu ɗon, yamna'uhu min ikhraaji al-khums. Ko wano non huquuqu luttuɗi ɗin fof. Si tawi o ndaari, o tawi so arii ka duɗal ɗoo, maa ɗum o yahii e nokkuure goo, maa ɗum o yahii hajju, maa o yahii o waɗoyii dewe goo, tawi ɗum ɗon ɗuytay mo économie on, o wi'a mi habboto hitaande aroore nden. Al hirs. O habboo ɗon non, o waɗa la'alla, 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 haa muraadu makko ndun porɗa. Ko ɗum waɗi Aadama alayhi salaam e sonna makko Hawwa, ko oo ɗoo hirsu woni ko naadi ɓe e ngol ɓoggol ngol ɓe naati e muɗum jokkugol Ibuliisa. Awa kala non mo wattanaali hakkil e oo hirs, ko pellet o jokkay yumma meɗen Aadama e ben men annabi Aadama e yumma meɗen Hawwa. Kono non e on anndu ɓee ɗoo, ko faljinaaɓe, enen non hiɗen anndi pellet. En anndinanooma, en hollaama faljere, faljunooɓe ɓen. Hannde kay en duwaaka rewde e nden ɗon. Si en waɗii nden ɗon, haray ko tewaare waɗde. Feccere tataɓere nden, ko Allaahu on yeddiraa kon e ngun ɗon zamaanu tigi. En anndi arano on ko Ibuliisa, ɗiɗaɓo on ko Aadama wa Hawwa, alhirs, tataɓo on ko summa alhasad. Hasad on ko hombo jarribaranoo ɗum? Wa hiya ma'asiyatu ibnu Aadam, ko geddi ɓiɓɓe Aadama ɓen, haysu hasada akhaahu fa qatalahu, nokku ka ɓiɗɗo Aadama oya añannoo oya ko o itti sadaka on o jaɓana, oya añani mo. Kon ko Alla jaɓani mo ɗon, ndii ɗoo ngañaneendi woni geɓal tataɓal ko Allaahu on yeddiraa e hoore ndii ɗoo leydi. وكذا نقل عن الإمام الصادق أنه قال: أصول الكفر ثلاثة. Ɓe maaki wondema lasili geddi ɗin ka iwri ɗon ko piiji tati, ko ɗon fuɗɗori. On anndi si leggal fuɗi, ko ley iwrata, calɗi ɗin non jokka. Awa calɗi ɗin, dinndeeje ɗen wo ko ɗii ɗoo tati. Ko mawnintinaare, e ndeererankaaku, e ngañaneendi. Ibuliisa ƴetti geɓal aranal ngal. Annabaajo Alla on e sonnaajo mun on, annabi Aadama e Hawaa, ƴetti geɓal ɗiɗaɓal ngal. Sabu faljineede ɓe. Tataɓun ɗun geɗalɓe maɓɓe ɓen. Ɗun ko enen. Fuɗɗori non ɓiɓɓe annabi Aadama tigi tigi ɓe wonnoo ɓen direct. وأصول الكفر ثلاثة: الحرص والاستكبار والحسد. Ko ndeererankaaku e mawnintinaare e ngañaneendi. فأما الحرص, o immi non himo detaayude. Amma ndeererankaaku ngun, فإن آدم حين نهي عن الشجرة, ɓay o haɗaama ñaamugol leggal ngal, حمله الحرص على أكلها. Ndeererankaaku ngun fooɗi mo e rerɗugol, yiɗugol, himme e ñaamugol leggal ngal. وأما الاستكبار, amma mawnintinagol ngol, فإبليس حيث أمر بالسجود لآدم فأبى. وأما الحسد فابنا آدم حيث قتل أحدهما صاحبه. Ko ɓiɓɓe Aadama ɓen wano siforɗen non. ورد في الحديث القدسي, jorii e hadiisul qudusi, أن الله سبحانه يقول, Allaahu on himo, o daali e on nden yewtere makko ɗen, on hadiis, o inni: "الكبرياء ردائي", mawnintiraare ko dolokke an min Alla. "والعظمة", teddungal e wondungal e mangu, "إزاري", ko waanaare an nde mi waani. "فمن نازعني", kala pooɗondirɗo e an wi'i ƴettay ɗun ɗon waɗana hoore mun, ƴetti "واحدا", gootun e "منهما", e ɗii ɗoo ɗiɗi, "ألقيته في النار", mi bugoto mo ka yiite, hara pellet o tooñi, parce que o jaɓii hoore makko ka o jeya. ومن البديهي, no jeyaa e ko sikke alaa, ko ɓuri e laaɓude, أن الله لا يحتاج إلى أوصاف كهذه, Alla hatonjinaay siga ɗii ɗoo sifaaji. ولكن حالة الطغيان, kono non alhaali yawtugol keerol ngol, والعدوان, e jaggitugol, تستولي الإنسان, hino faloo neɗɗanke, rondoo mo, حينما ينسى نفسه, tuma nde o yejjiti fii hoore makko, وتملأ, o hebbini, ريح التكبر والغرور فكره, o hebbiniri miijo makko ngon mawnintinaare e hoditagol sikkugol wondema mo woodi ko o ɓuri. Ka o tigi sikkiri no ɓurdi ɗon, ko on ɗon, ko ɗun ɗon woni ناصية كاذبة خاطئة. Ko njubuuru faljindu mo, yeddindu mo, ko njubuuru mawnintinaare, ko njubuuru ma'nawi, wonaa njubuuru maaddi. Mawnintinaare, ɗun ko njubuuru hulɓiniindu, yo Alla dandu en. Ko ɗun waɗi Allaahu on o daali ka Qur'aan makko, "ولا تمش في الأرض مرحا." Wota yahu ka leydi e hoore ñaaƴa bunga. "لماذا؟ إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا." Yaa anndu a waawataa ko mawnintiniɗaa woo, ko holluɗaa hiɗa toowi woo, a fewtaa pelle ɗen. A tufataa leydi ka wonɗaa yaade ɗon, a yottoytaako pelle ɗen juutugol. وهذه إشارة إلى سلوك المتكبرين والمغرورين. Ɗun ɗoo ko jikku, ko hollugol, ko sappande hollunde jikku mawnintiniiɓe ɓen e hoditiiɓe ɓen, الذين يضربون الأرض بعنف, ɓen yahayɓe ka hoore leydi, yahande hulɓiniinde, na tippa ndiɓɓa tun. أثناء مشيهم, fewndo ɓe yahata, لكي يلتفت الناس إليهم, haa jamaa on waawa yeƴƴitaade, ɓe annda ko kaari nii. Si yaltitii e mbatu maa si yaltitii e juulirde, sago mun ko yo fow innu kaari en seenike. Kaari en a hewti. Wano ɓee lamɓe, si ɓe yaltitii, hiɓe mari cortège no iwra cenɗe fow, no iwra cenɗe fow, ɗun ɗoo fow ko jeyaa ɗun. الذين يمشون على الأرض مرحا. Hiɓe jeyaa e maɓɓe. ولا تمش في الأرض مرحا. إنك لن تخرق الأرض. Kala ko ɓe dimbayno, annditee ɓe, si tawii ɓee lamɓe hino arde. Ndaaree motooje e otooje ko iwrata ɓaawo ɓee. Hara a jiɓoto, a jiɓoɗa anndude ko hongal ɓe woni. Ɓe anndaali إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. Ɗoo ko min nisbati, ko mustawa ar-ri'asa ni. Mo kala hino jogii non mustawa takabbur. Ka mo tawata ko o misdaaq oo ɗoo aaya. Hay si tawii himo jooɗii, hay si mo tawii ko e nder ɗuma o jogii responsabilité hun o jonnaa, tawa ka o jooɗii ɗon ko o directeur, maa ɗum ko o mas'uulu. Mu'assasa, maa ayu sey. Ko o représentant goɗɗum, ko o wattaaɗo hoore. Ka o ƴetti hoore makko, o holli wondema himo ɓuri luttuɓe ɓen woo, haray o siforii oo ɗoo aaya, haray ko o misdaaq. لكي يلتفت الناس, fii yo yimɓe ɓen yeƴƴito, إليهم, faade e mawnintinaare maɓɓe nden. ويدفعون رؤوسهم في السماء علامة على أفضليتهم, ɓe ɓatta ko'e maɓɓe ka asama hollugol wondema hiɓe ɓuri ko lutti kon. Ɓural maɓɓe المزعومة ngal ɓe aaƴanii ɗum hoore maɓɓe بين الناس hakkunde yimɓe. لهؤلاء يقول القرآن, ko ɓee ɗoo non Alqur'aana wi'i, إنك لن تخرق الأرض, anndu a waawataa tufude leydi ndin, ولن تبلغ, a yottoytaako الجبال pelle ɗen طولا junndi, fii a mawnintinike. إن مثل هؤلاء, siga ɓee ɗoo كالنملة, hiɓe wa'i wa korndolun, hiɓe wa'i wano ñuukun, التي kun ñuukun, تمشي hikun yaha على صخرة كبيرة, hikun yaha e hoore feto njanɗungo, وتضرب برجلها, hara hikun dampita, kankun kun ñuukun, koykoy makku on عليها e hoore ngon feto, إلا أن الصخرة, si wonaa tun fetere nden, تسخر من حماقتها, nde jalkita sabu njofoyaagal kun ñuukun wonkun amude e hoore nde fetere inna, battinay e mayre maa ɗun tufay nde. Awa won neɗɗanke wonɗo bunngude e hoore ndii ɗoo leydi ko siga ngal ɗoo misal jogaa. Himo nanndindinaa e ñuukun wonkun amude e hoore fetere. ثم أنت أيها المتكبر, refti ko an yo mawnintiniiɗo, هل تستطيع مهما رفعت رأسك, ene hiɗa waawi ka ɓantuɗaa hoore maa nden wo في السماء ka asama, أن تكون مثل الجبال, nde waawataa wonde wano siga ɗee pelle, علوا toowugol. إنك مهما تفعل لا ترفع سوى سنتيمترات قليلة. A waawataa juutude si wonaa quelques centimètres. وحتى هذه الجبال, hay ɗee ɗoo pelle, لن تكون شيئا, ɗe wonaa hay huunde, إذا الكرة الأرضية, si a ndaarii o univers mo wonɗen ɗoo, ndii ɗoo leydi, o planète wi'eteeɗo leydi mo wonɗen e mun ɗoo. Pelle ɗen ɗataa, ɗe yonaa hay huunde. والكرة الأرضية تعتبر ذرة, ndii ɗoo leydi, hindi kontee ko wi'etee zarra. Un atome, ko ɓuri e fanɗude, yi'otaako بعين المجردة, ko tawa ko bee waɗa télescope si waawa yi'ude ko wi'etee kon zarra. Tawa non kun zarrahun سابحة, haray kun fubbaade في عالم الوجود. E ka ndee winndere wi'eteende goodal. إذن، فما هذا التكبر والغرور الموجود عندك؟ Ko honɗun woni oo ɗoo ndee ɗoo mawnintinaare e ndee ɗoo hoditaare ka maaɗa, أيها الإنسان? Ko an yo neɗɗanke hoditiiɗo, hoditorɗo wondema hino ɓuri. Batte, آثار التكبر, batteeji mawnintinaare. إن القرآن الكريم لم يبحث مباشرة في هذه الصفات الداخلية الخطرة في تركيب الإنسان ووجوده. Alqur'aana on, o waɗaali bahasu, o ɗaɓɓitaali, o waɗaali yewtere fii firugol ko woni direct e wonande o nambara wonɗo e nder o banu Aadama, o nambara hulɓiniiɗo ka tagu makko, أي التكبر والغرور، وإنما أشار إليها من خلال آثارها. Ko woni ko batteeji mawnintinaare nden, Alqur'aana on ari holli. Wonaa mawnintinaare nden tigi, ko sifa, ko ɓay ko صفة مخفية في النفس, ko sifa suuɗiiɗo ka nder wonki, ko ɗun waɗi ko batte mun ɗon yaltata, wonaa a waawataa yi'ude ɗun ɗoo wi'a ko takabburu ni. والظواهر السلوكية, e jikkuuji yaltituɗi e makko ɗin, parce que ko goɗɗo mama تحاول إخفاء ما في نفسك يظهر على وجهك. Kala no neɗɗo waawi eti suuɗugol ko woni e hoore muuɗum, feɲɲay ka yeeso. تنتج عنها حيث تحدث أو تحدث القرآن عن مشية المتكبر والمغرور. Alqur'aana on hino yewta fii yaadu mawnintiniiɗo. Anndi ko batte makko on. Yaadu ndun holli wondema oo ɗoo ko insaanu mutakabbir. Ibuliisa, ko honɗun holli? Ko salagol makko ngol. Haa o yaltini ka konngol makko, "أنا خير منه. خلقته من نار وخلقتني من نار وخلقته من طين." Jooni non o yejjiti, jooma tafsir en ɓe inni, wondema o yejjiti kanko Ibuliisa, kon ko o sikki hino ɓuri, annda ɗun ko ɗun ɗon woni ko ɓuraa. Si a ndaarii ndii leydi, ndaaree من بركات الأرض، هذه النباتات, ɗii ɗoo puɗi ɗi Alla tagi, هذه المياه, ɗan ɗoo ndiyan, وجعلنا من الماء كل شيء حي, kala ko wuuri ka nder ndiyan ɗoo tagaa. Hin ko e ndiyan ɗan tagaa. Kala barakaatu ko woni tippaade ka asama, ka leydi ɗoo tabitata, ka leydi ɗoo neemaaji ɗin fuɗata, ka leydi ɗoo banu Aadama tagaa, ko ɗoo o jibintee, ko ɗoo o gollata, ko ɗoo piiji ɗin fow woni. Kono yiite ngen, ko honɗun woni golle magge? Nge maraa si wonaa sunnugol. إحراق فقط. Ko honɗun woni golle na yiite si wonaa sunnugol? Kono ndaaree turaabu. Leydi ndin hino jogii barakaatu. Jooni non a yi'i mawnintiniiɗo ko ɗun ɗoo torompata mo. O sikkay wondema o sikkay ko kanko ɓuri, hara non ko kanko ɓura. Ɓay Ibuliisa, alaa ko ɗumanni mo wondema kanko ɓay yiite ngen ko dow gaa woni yaarde. Kono si a ndaarii ko honɗun ko nge watta kon, hay fus nge maraa si wonaa nafa gooto pet sunnugol. Leydi ndin non fuɗay, a wattinay, a surray, a mahiray, piiji ɗin fof, ngalu ngun fof ko ka leydi ɗoo woni. Hay fus a tawataa ka yiite. A huɓɓataa ɗoo yiite yahaa heɓaa ton kaŋŋe. A huɓɓataa yiite yahaa heɓaa jaaman. A huɓɓataa yiite yahaa wa'aa maaro. A huɓɓataa yiite heɓaa fruit maa ɗun légume. Alaa, ko ka leydi ɗun waa heɓaade. E jaka a anndi kon ko o sikkunoo ko ko ɓuri, e jaka ɗun ko ko ɓuraa. صلوا على محمد وآل محمد. ثانيا، على حب الحسن والحسين بأعلى أصواتكم. Woni المغرور بالمال. Hoditorɓe ɓen jawdi. Parce que buy ino heɓa jawdi, tawa jawdi ndin ko nambara wonande ɓe. عندما يصل الأفراد الذين يعيشون حياتهم بلا غاية. Ɓen ɓe no woodi e yimɓe, ɓe hewtay e ngurndan maɓɓe, e tawata ɓe alaa objectif fus wa hadaf imaani, ko tawata ko fii gomɗinal. Ko ɓe mari woo, ko ɓen yi'oton, tawata fii ɗaɓɓere jawdi nden ka rewni ɓe woo ɓe reway. Ka naɓi ɓe woo ɓe hay. Hay si tawii oo tigi maayay. Ɗun hewtina mo إلى منزلة معينة, e pilaasi toɗɗiiɗo, من القدرة المالية, o heɓa jawdi, hara jawdi ndin ndi ɗuuɗi few. أو الوجاهة الاجتماعية, maa o heɓa teddungal ka jamaa, tawa kala ka o yaltiti jamaa on immanto mo. Ɗun ko nambara. Kala ka o yaltiti, jamaa on immanto mo. Ɲande ɓe waɗaali ɗun woo, ko gere. Si o wowlaali, problème on waɗay ka wonkii makko. O heɓay nawnaare nden. Haray ko honɗun haɗi ɓe immanoo lan hannde? Ko honɗun? Ko a yeru maɓɓe. فإنهم في الغالب يصابون بالغرور. Ɓee ɗoo ko heɓuɓe ko wi'etee kon hodo. Hoditiiɓe. وفي البداية يسعون إلى التفاخر. Ɓe yaha haa e wasondirgol. Menen ko men iwdi ɗoo, menen ko men jogguɓe ɗun ɗoo, ko o diplôme ji ɗoo men jogi, ko ɗoo e ɗoo men janngi, ko ɗoo, ɗun ɗoo men sifori. بإمكاناتهم, e moyenji maɓɓe, على الآخرين, e hoore luttuɓe ɓen. ويعتبرونها وسيلة تفوق. ɓe ƴetta ɗum ɗon, ɓe waɗa moyen fii hollugol hino ɓuri luttuɓe ɓen. ويرون من التفات أصحاب المصالح حولهم دليلا على محبوبيتهم. Hiɓe renti wondema mooɓondirayɓe ɓen takko makko, wondema ko sabu yiggol makko ngol, wondema himo yiɗaa. وقد أشار القرآن الكريم إلى ذلك بقوله: أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. Alqur'aana on hino joopii siga ɓee ɗoo yimɓe. Ɓe feƴƴiino, siga maɓɓe sifanooma ka Suuratul Kahf. Ka oya sifinoo ɗon wondema himo ɓuri mo ɓuri oya jawdi, himo ɓuri mo kadi teddude gorol. Ndaara sinaa siga ɗum woni ka men. Ndaare sinaa o siga, siga tigi, tigi, tigi woni ka men. Kayɗa en woyi ɗen ɓuri marde jawdi. Enen ko en daneeɓe, enen ko en labaaɓe, enen ko en kaari ka en kaari. Ɗe ndaara tun suuratuuji e matérielji. Ɗum ɗoo ko sifa mo goɗɗo duwaaka siforde julɗo. ويتبدل حب هؤلاء للدنيا تدريجيا بفكرة الخلود فيها. Ɗum ɗoo heɓugol ɓe ndii ɗoo jawdi e wonirgol nii e yiɗugol maɓɓe o aduna ɗoo, doy doy yaara ñande wo ñande, petit à petit, ɓe heɓa wondema ɓe sikkude wondema ko ko ɓe woni heɓude ɗoo heddinay ɓe. يحسب أن ماله أخلده. Ko ɗum waɗi ko etii woo fii yaltingol حقوق شرعية لا يخرجها بشدة حرصه على الدنيا وبشدة حرصه على الأموال. Sabu reereɗangol mo aduna, reereɗanagol mo ɗii jawdi, so on huuwondirii ɗoo e ɓee marɓe jawdi, ɓee milliardaire. Ƴirsu si yonii hakkunde mooɗon, a wi'ay si tawii ko a jogiiɗo iman, a wi'ay a faalaaka mbuuɗi, sabu mbuuɗi ka rewni oo ɗoo on, rewnii mo ka kaani. Ndaaree, musiɓɓe julɓe, ndaaree etaasiiji hino waylitoo, hino waylitoo e leydi Turkii ɗoo. Ndaaree ko woni feƴƴude. Ndaaree jawdi si ko goɗɗum. Ndaaree ko Allaahu on yewti en. Ko o yewti en ka Qur'aan, "إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة." Ka o sifii darngal ngal, "يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها." Reeduɓe fow jibina. "وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد." A yi'ay sikke ɓe yimɓe ɓen hiɓe suli, hara ɓe sula, ko lette Alla ɗen sati. Ndaaree, leydi no feccoo e hoore tawa ko seconde. Ɗum non si wonii haa yonii miniti 1 maa miniti 2, na haray aduna on lanni. Ɗum hatonjina ko "إذا زلزلت الأرض زلزالها." Haray fof gasi. Ko e nder lahaza. "ما أظن أن تبيد هذه أبدا." Sifa makko on ko ni. Mi sikkaa ɗum ɗoo lannay. Sa yii kuɓeeje no ɓantee ka meɗen. A yi'i yimɓe no maha townindira, to a mawnindira. Hara woɓɓe anndaa ko wi'etee zakka. Sa wolanii ɓe innde zakka, ɓe yetto ma. Hara ɓe nanii dow no wowlee, kono ɗum kamɓe ɓe sikka ɗum exista e ka maɓɓe. "إن ظنهم", anndee no sikkugol maɓɓe ngol, "بخلود ثرواتهم", heddagol ngu ngalu maɓɓe, "المادية", o matériel, "يجعلهم", waɗii ɓe, "ينكرون المعاد", ɓe yeddirii darngal ngal golle maɓɓe ɗen, hay si tawii ɗenngal maɓɓe ngal no qirritii darngal. "للتضاد الواضح بين ما هم فيه", sabu wonugol luutondirgol golle ko ɓe woni waɗde kon e darngal ngal. Sabu gomɗinɗo darngal waɗataa ko ɓe woni waɗde kon. Gomɗinɗo darngal mooɓindirtaa jawdi ronka ittande ndi haqqee ko Allaahu on fawi e mayri kon. Gomɗinɗo darngal waawataa ugginaade e oo aduna tun, tawa ko Alla farli mo kon fow, ka o heɓanay ɗum porte de sortie, tawa ko Allaahu on farli mo kon, ko ɗum ɗon woni o accata ko o farli e hoore makko kon, e ko Ibuliisa sowinsini mo kon, e ɗee ɗoo geɓe tati ɗe sifiɗen, بين الحرص والتكبر والحسد, ko ɗee ɗoo woni ɗowde mo e ko o woni yahude kon. Ɗum ɗoo hino sakkii mo e ko wi'etee kon المعاد. وبين مبدأ البعث والمعاد، فيكون لسان حالهم: وما أظن الساعة قائمة. Tawana ɗenngal alhaali maɓɓe on. Hay si ɓe wowlaali, alhaali maɓɓe on ko nii mi sikkaa darngal ko ko darotoo. Wonɗo mahude siga ɗen kuɓeeje, tawata haqqe Allaahu on hino e majje. Hino wi'a wondema le, kala ñaamuɗo haqqe Alla on, haqqe Alla on ko miskinɓe ɓen jeyi. Ko ɗum waɗi o inni ka Suuratul Maa'uuna: أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. يدع اليتيم ɗo ko منع إخراج الحقوق. O duñii alyatiimaaɓe ɓen, ɓe jaɓaali ɓe henndoo geɓal maɓɓe ngal. O jaɓaali ɓe hewta ka ɓe haani hewtude ɗon. Ko o wi'etee يكذب بالدين. Si ari non tawata hay o juulataa, Alla wi'i: ويل للمصلين لا يهتمون بأوقات الصلاة. هؤلاء أنهم يعتبرون مقامهم ووجاهتهم في هذه الدنيا دليلا على قرب مقامهم من محضر القدس الإلهي. Ɓee ɗoo non, so on ndaari, on tawi ɓe, si araama ka juulirde, ka saffeeji yeesooji ɓe wonta. Hiɓe konti hoore maɓɓe, ngii jawgii maɓɓe, ɗii conci maɓɓe labaaɗi, ko dalil على قرب مقامهم من محضر القدس, wondema ko kamɓe ɓuri ɓattadirde e Alla, ko ɗum waɗi Alla jonni ɓe ɗee jawle. Ɓee ɗoo kadi Qur'aana on hino sappii fii maɓɓe. O inni: ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. Suuratul Kahf kadi. Wondema si o ruttike ka Alla, ɓay himo jogii jawdi aduna, ko o heɓoyay ndi ka laakara, ko ton toode ɓuri mo moƴƴande, ɓay o heɓii ndi ka Alla. Gaa ko fuɗɗoode. Yo Alla dandu en siga oo ɗoo jikku. Kan on neɓata hara lanni. المغترون بالعلم, janforaaɓe kañum kadi, hoditorɓe ganndal ɓen. Ko ɓuri ɗuuɗude e karamokooji ɗin hannde, hino ko ganndal ngal ko ɗaɓɓirngal aduna, ko njulorngal. القرآن يبين أن أساس انحراف قسم كبير من الناس هو التكبر والغرور. Ko ɓuri, Alqur'aana on ɓanngini wondema ko ɓuri majjinde e geɓal ɓurngal e mawnungal ngal e yimɓe ɓen, ko o mawnintinagol e o hoditagol. قد يكون امتلاك المال من أسباب العلو والتكبر. No gasa wonde heɓugol jawdi, wona jeyugol ndi, inna ko min jeyi ɗum, wona sabu mawnintinagol, townintino, أو كثرة الأفراد, ma heewugol iwtirɓe ɓaawo mum. Tawata ka yaari woo si noddii jamaa on noototo. وامتلاك القدرات, tawa no jogii moyenji العسكرية, si tawii ko guerre waɗetee, kañum hino jogii ko wallitoo ɗum. أو كمية محدودة, hino jogii groupe wi njani من المعلومات في فرع من فروع المعرفة، يظن الإنسان أنها كبيرة وكثيرة، فتدفعه إلى العلو والاستغناء السخرية. Ɗum ɗoo duña mo faade e waɗugol, boykotugol kala ko woni ko wonaa siga kon ko o jokki ɗon. إن حالة عصرنا الراهن, alhaali ngu zamaanu men ɗoo, تعكس نموذج الغرور العلمي, hino holla, hino yaltina, wano ndaarorgal yaltinirta o mawnintinaare ko jooma gannde, ɓe wi'uɓe hino jogii gannde, yaltinta بشكل جلي واضح, e laawol feeñungol. ففي ظل التقدم السريع, e nder o, ko wi'etee yaarugol yeeso e o technologie, hannde ka fewndii ɗoo, الذي أحرزته المجتمعات المادية, ko ɓee yimɓe woni e mooɓude, في المجالات العلمية, ka gannde, والتقنية, e ka technique, نراها عمدة إلى إلغاء دور الدين من الحياة. Hiɓe ƴetti ɗum, hiɓe bugii ko wi'etee kon diina. Hay karamokooɓe diina ɓen, si on yi'ii, on yahii ka maɓɓe, on ndaaray tawon haaju maɓɓe alaa e nder diina. Kono ko Imaamu Ali maakunoo kon, o inni, o fillitii Nulaaɗo no maaki, صلى الله عليه وآله وسلم, wondema aroyay e zamaanu maɓɓe, لا يعرفون العلماء إلا بثوب حسن. ولا يعرفون من القرآن إلا بصوت جميل. O inni non si tawii wonoyii, إذا كان ذلك, si wonii hewtii ɗun ɗoo, hewtii ngu zaman ɗoo, سلط الله عليهم، سلط الله عليهم سلطانا, Alla wurtay e maɓɓe ko wi'etee kon lanɗo, لا علم له ولا حلم له ولا رحم له. O alaa ganndal, o alaa muñal, o alaa yurmeende. So a ndaarii yimɓe men ɓen e leyɗe julɓe ɓen fof ko nii wa'i. Lamɓe ɓen fof ko oo sifa ɗoo sifori. Yimɓe men ɓay ɓe yimɓe ɓen siforii nii, ko hatta Allaahu on waɗa fodoore makko nden. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Alla waylataa ko woni yimɓe ɓen haa ɓe waylana hoore maɓɓe, ɓay o forsataa gooto. صلوا على محمد وآل محمد. E inni dawru diina on ɗun ɗon alaa rôle. وقد سيطر الغرور العلمي. Ko ko wi'etee majjere e hoditorgol innugol o yahii e dow, heɓi kañun ganndal, على بعض علماء الطبيعة إلى درجة, yahi haa e niveau أنهم تصوروا أن لا يوجد في هذا العالم شيء خارج إطار علومهم. Hay huunde waawaa woodude ko yawti ko ɓe anndi kon. O diina ɗun ko ko neeɓini. ومعارفهم، وبما أنهم, wonde no kamɓe, لم يروا الله في مختبراتهم, ɓe yi'aali Alla ka laboratoire ji maɓɓe. E nder ko ɓe waɗi honno recherche on kon fow, ɓe hawraali e Alla. أنكروا وجوده وجحدوا نعمته. Ɓe yeddi mo, ɓe yeddi neema makko on. Alal aqalli ɓe waɗayno itiraafu neema ko ɓe woni neeminorde kon. Ɓay naa kamɓe moƴƴini ɗin neemaaji e hoore ndii leydi. لقد ذهب بهم الغرور, gonɗi hoditagol ngol naɓii ɓe إلى أكثر من ذلك، عندما أصبحوا يظهرون أن الدين ووحي الأنبياء إنما كان بسبب الجهل أو الخوف. Hiɗon anndi ko nii ɓe woni wi'irde wonndema annabaaɓe ɓen e diina kan ko sabu majjere, maa ɗun ko sabu kulol. Ko majjere e kulol addi diina. أما وقد حل عصر التقدم العلمي, ɓe inni non jooni non ganndal ari, فإن الحاجة إلى مثل هذه المسائل انعدمت تماما. Wo hatonjingol e kulol jooni non e oo diina, wo ɗun ɗon lanni, parce que en heɓii ko lontotoo. Ganndal ngal ari. Ɗun ɗoo ko ɗun yi'oton Occident ɗoo, ɓe arii haa e nokku goo mo yi'uɗon ɗoo wo ko ateeji. Ɓen na diina kan ko fii yimɓe ɓaawo ɗoo ɓe joganooki ganndal. بل وعمدوا إلى فرض تفسير معين لتطور الحياة يماشي ادعاءهم هذا، وقالوا إن الحياة الفكرية للبشر مرت عبر المراحل الآتية. Ɓe inni wondema banu Aadama wuurii e ɗii ɗoo étape ji tati haa ɗi nayi. مرحلة الأساطير, ɓe inni wo ko أساطير الأولين, ko attinooɓe ɓe wi'aynoo kon diina. Si tawii ɓe wowlaama, ɓe inni ko nii annabaaɓe ɓen wuurirnoo, annabi Aadama ko nii wonirnoo, annabi Nuuhu ko nii, annabi Ibraahiima ko nii. Ɓe inna هذا أساطير الأولين. Ɗun ɗoo ko taali taali adinooɓe. Ɗiɗi on, مرحلة الدين. Ɓe inni diina on, ɓay hari alaa ko jokkee, ganndal alaa, jamaa on jokki diina. مرحلة الفلسفة, ɓe inni ko philosophie. On anndi ɓe inni, ɓe aray ɓe inna jooni philosophie ko fenaande. Hay non ka علماء الدين عند بعض المسلمين, ɓe inni wondema falsafa ɗun ko fenaande. مرحلة العلم والمقصود بها العلوم الطبيعية, e gannde ko wi'etee kon gannde nature on. بالطبع, ko non tigi, نحن لا ننكر أن السلطة الدكتاتورية للكنيسة على عقول الناس في أوروبا. O sulta ko wonno laamuuji dictatoriyaagal ko wonno he. On anndi ko e ɗin ɓe ƴetti, ɓe inni diina fow ko non wa'i. Parce que ko fenaande ɓe jokkunoo. Jooni non ɓe baasi e hoore nden fenaande nde, ɓay kaniisa on ko jaggugol yimɓe holla, ƴetta ɗun ɗon laamora yimɓe ɓen. Jooni non ɗun ɗon iwri O taqaddumu mo ɓe jogii ɗoo, ɓe inni, awa haray ko majjere nden addunoo o yo diina jokke. On yi'i hannde, luttaa e kaniisa si wanaa innde nden tun. Kaniisaaji ɗin fof ko yawɗo mo tawi ko vide. Haray no woodi ko yewtee fahin fii muuɗum, kono ɓay haray tan on o maɓɓii en ɗoo, e sakkitoren hadiis Imaamu Ali, ɓe maaki, alayhi salam, ɓe inni, "Ahlaka nnas isnan", halki yimɓe ɓen piiji ɗiɗi. Wa an amiril mu'minina alayhi salam, "Ahlaka nnas isnan, khawful faqr wa talabul fakhr." Kulol baasal e ɗaɓɓugol ɓural. Innugol ko min ɓuri. So on arii Europe ɗoo, hay gooto ronkaa ko ñaama. Kono mo yiɗaa o ɗaantaako ɗaɓɓere. Fowtotaako ɗaɓɓere. On anndi ko ɗaɓɓugol ɓurugol. Ɗaɓɓugol ko mara. Wal haqq, ko haqiiqa on, anna ahamma awamilil hirs, ko ɓuri himmude e sabimbinayɗi ndeererankaaku ngu ko wi'uɗen ko yaltini annabi Aadama fawi mo o bokko bakka aduna. Wal bukhlu e o nguddan. Wal khuludu ila duniya, heddagol ka aduna ɗoo. Wal munafasatu al mukhriba, e ɓurondire ko wi'etee bonnayɗe, tawata ko bonnugol tun woni golle ɗen ɓurondire. Wa kasirun min al mafasidil ijtimaiya, e ko ɓuri heewude e bonondaaji société on, huwa hazal khawful wahmi, ko ngol kulol ngol alaa haqiiqa, ko waham, ko wi'etee kon waham, laysa lahu haqiiqa fil kharij. Ko miijitagol tun, wano sa darike ɗoo a inni ɗoo jooni, Washington, hara tippaali ton, haa, haa. On suura ɗon ko suuratu wahamiya. Ko ni ko ɗun, ko ni jamaa on wa'ani hakkunde muuɗum e ngol ɗoo kulol khawful faqr. Al khawfu min al faqri wa tafaakhur, e ɓurondirgol, wa ta'ali, mo yiɗaa ɗum wo, e kaari en kan, kaari en kan no gollude, ɓe waɗi huunde kaari, ɓe waɗi huunde kaari. Hakkunde men, mujtama'uuji ɗin fof ko ni wayi. Tan sikku ko enen tun. Mo yiɗaa wo, kala mo gonɗinaa, kala mo yondinaaki, wallahi, haray ko e yiite o wuuri. Hara himo e nder yiite. Sabu o ɓuttinta, himo ɗaɓɓude ko o acca, ɓaawo ɗaɓɓataa ko o naɓora. Parce que ko o sakkotaako ko woni heɓude kon fof. Ko gokkun ni o sakkotoo e ɗum. Ko lutti kon ko ko o acca ɗoo. Ndaaree ko yimɓe woni maayude acca. Woɓɓe darna étage ji ɓe hoɗata. Hara hino tulindira, hino tulindira. So yahi ɗoo Lagine, wallahi. On yahi, on yi'ii ko yimɓe woni waɗde. Wallahi on taway banu Aadama no majji. Ɓen ɗon ɓurɓe ɓen hay gooto ɓe hoɗataa e mum. Miɗo holla cité ɗa étage ko suka wonnooɗo Espagne ɗo waɗi. Ɓay mi yi'ii, min ni, a, miɗo jiɓii ko honto o heɓunoo ɗii mbuuɗi ɗo. Hiɗi tuno étage on kun, ɗum ka o gaynata ɗon, o maayi. Jooni non himo marnoo miññiraawo, on ko fuyanteejo, ko on woni gerude ɗum. Acci ɓeynguuli, mayɗo on acci ɓeynguuli e ɗin étage ji. Étage on, sa yii ɗo, mi anndaa si, mi anndaa, a tijjitoto haa kufune yana. Ɗum ɗo ko misal tun. Mi anndi woɓɓe ɗon hiɓe jogii jowi, jeego, jeɗɗi, ko ɗo ɓe gaynu goɗɗo ara ma ɓe fuɗɗoda ɗiɗi, tati. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Feƴƴitay e bewre. Wa ta'ali bayna al afradi, e innugol feƴƴitoto. Ɗum ɗo fof ko innugol kaari en waɗi, min kadi si Allah jaɓi mi darnay, min kadi mi waɗay étage. Subhanallah. Wal umami wal qaba'il, wa liza warada an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ko ɗum waɗi joli e Nulaaɗo, ma akhsha alaykumul faqra, mi hulanaa on baasal, walakin akhsha alaykum at-takasur. Ko mi hulani on, ko innugol min ɓuri, oɗa ɓuri, oɗa ɓuri. Na baasal ngal mi hulani on, na hulugol ngal ɗon. Sabu mo kala heɓay ko ñaama. Gooto ronkataa ñaamude. Tentinii e ndii leydi ka wonɗen ɗoo. En yi'a hay clochardɓe ɓen, ɓe ñaamay haa ɓe haara. Waldo e maɓɓe alaa. Ko honɗum sonji en? Ko kaari waɗi, min kadi mi waɗay. Ay ɗum. At-takasur. Alhaakumu takasur. Kama ashara, ya'ni fil asli at-tafakhur. Walakinnahu ya'ni ahyanan hubbul istizdad. Ko yiɗugol ɓeydagol ñande woo. Min miɗo ɓeydoo tun. Minal maali wa jam'ihi. Yahsabu anna maalahu akhlada. كما ورد في الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: التكاثر في الأموال, ɓurondirgol ka jawle, innugol ko min ɓurata, جمعها من غير حقها, mooɓa ɗe hara wonaa haqqe majje ɗe mooɓiraa, ومنعها من حقها, si ɗe mooɓaama kadi haɗa haqqe majje on jonnugol ɗum, وشدها في الأوعية, e marugol ɗe ka miranhoy, wano ɗii kontuji tawa tule tule kaalisi hino mari, ndaare wano ɓee lamɓe, wano ɓee marɓe, mo yiɗaa woo hino mari miliyonji, miliyonji, yimɓe no maaya heege, hara a taway hay ka yimɓe maɓɓe, hara ko famiiji maɓɓe proche no mayde heegeeji. Tawa ɓe maayay, ɓe acca ɗum ɗoo nafoytaa ɓe ka laakhara. هذا البحث الموسع, oo ɗoo bahasu yaajuɗo, نختمه بحديث عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Nulaaɗo on no maaki, en ɗoo timmindirten yewtere men nden, o wi'i: ألهاكم التكاثر، قال يقول ابن آدم, wo Ibnu Aadama wi'oyay: مالي مالي, jawdi an ndin, jawdi an ndin. وما لك من مالك, alanaa ma e jawdi maa ndin, an yo Ibnu Aadama. Ko ɗum waɗi Allaahu on o yamiri ka jihaadi, o inni: جاهدوا بأموالكم, o fuɗɗori ɗum. بأموالكم وأنفسكم, jawdi ndin. Illa, o inni non ma, وما لك من مالك, alanaa ma e jawdi maa ndin, إلا ما أكلت, si wonaa kon ko ñaamuɗaa, فأفنيت, gaynuɗaa. أو لبست فأبليت, maa ɗum ɓorniɗaa haa lannuɗaa. أو ما تصدقت فأمضيت, maa ittuɗaa sadaka, ɗum ɗon feƴƴi. Yo Allaahu on newnan en tawa jawle men ɗen ko e ngal geɓal tataɓal ɗoo waɗetee, ɓuretee waɗeede e muɗum ittugol sadaka. نعم حقا, ko goonga, لا يعود على الإنسان شيء, hay huunde yiltitotaako e neɗɗanke, من ماله الذي جمعه وعدده, ndi o mooɓi o limi, وتساهل أحيانا, o yejjintino saa'i goo, في حلاله, dagagol ɗum, وحرامه, e harmugol ɗum, إلا ما يأكل ويشرب ويلبس, wonaa kon ko o ñaamata, o yara, o ɓorno, أو ما ينفقه في سبيل الله, maa ɗum ko o nafkirta ɗum fii laawol ɓantugol laawol diina Allah, وما ينفعه الاحتياجات الشخصية قليل, ko o naftorta e alhaaliiji makko personnel, ɗum ko seeɗa. فما أفضل أن يزيد حظه من ماله بالإنفاق. Alaa ko ɓuri ko goɗɗo ɓeydorta e jawdi, geɓal jawdi makko ndin, ko o waɗirta kon nafaqa في سبيل الله. جعلنا الله من المنفقين في سبيل الله بحق محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد. وآل محمد.